paciencia porque si me da fuerza lo reviento. ¿Y eso por qué? ¿Qué pasó? No he ni dormido. ¿Cómo que no, amigo? ¿Quién se duerme con esos ronquidos? ¿Ronquido? Literalmente eres la turbina de un avión fundido. ¿Quién, yo? ¿Qué clase de ruido? Si hoy tú ronca, te juro que esta noche va a haber bronca. Es que él ronca como sea que se ponga. Eso se siente donde quiera que te escondas. Se tragó una bomba. Hey, siento al cuarto ya se durmió.